ایدی مروف ده بکاره ده 2 ساعتان ده بچه سریه دیه جیهانی. مجیه چکری زورا مجیه مروفان بر. صدام اکسیژن لمارسی ده بکو کورین ده بن عرده ده بن. نقشه هری حساس گالاکسیه هات پاروکرن. درونا هری مزن کده بشینن فضای هات چکرن. زانیاران گنه کو پیشیل پیربونه دیگره کشف کرن. تلویزیونین HD باندوره که نینی لخوازایه دکن. دوسیامه هفته درباره ایلیزیونین چاوانده یه. گلو دوی ام چی قاسیش چاوین خواه باور بکن؟ زانیار به سالان هکو لسر ریا لسر عزمانان آسیویل دفکرن لیبلی ده درباره وی که ده هشتو ریشین بر نبونه. جبو پیشکتنا ریین سیویل دوی پیشی موتورین سرکفتی بین آماده کرن. لولات چینه هلبرینه که پیشخستنا موتوران چه بویه. زانیاران اشکره کرن که جرباندنا موتورا جتان کرنه. لگور زانیاران ده انجام جرباندنه ده موتور سرکفتی درکتیه. او یک ده پیشی ریوتیا لحوای جسویلان روکه. هر وها ده بکه که مروف کاربن ده 2 ساعتان ده جسری جیهانی بچن سریه دن. موتور لپکینه لتونل بایی یا هیپرسونیک و نخاتان جله زادنگ بلستره هاتیه جرباندن. زانیارین جه انستیتوی مکانیک آزانستین چینه ده بیجن که بسایوه موتوره ده بالافر جله زادنگ 5 خاتان بلستر ببنه ایدی. هر وها موتور هم جه آلی کالیته خواه هم جه آلی خرج کرنا سوتامنی آنگ و مازوت خواه پر سرکفتیه. دیکتنه که ویا هوای هیا انجکتوره که سوتامنی هیدروژن هیا و قوطی ویا سوتامنی هیا. وقتی بالافر پر لزن ده با پیلند شوقی چکه و هیدروژن ده بگیجه سوتامنیه. ده انجام ده تقینن که چه ببنجی ده بکن که هزا موتور خورد ببه. We've discovered more about the world than any other civilization before us. مروف ده جیانا روژانه ده لگلک جهان مجین چکری بکارتینن. براستی مجیه چکری باره مروف پر سوک جیدکه. لی سرکفتنا زانیاران ادقادا مجیه چکری ده ترسکی جی بخورتینه. جانان مروف ده فکره گلو روژه که مجیه چکری ده سردستی جمروف بستینه آننا. اف پرسنالیه که کمپانیه که بناو الفابت کو گوگل را هفکاری دیگه خباته که لسر پیشخستنا مجیه چکریه بناو دیپ مایند دمشان. پروژه دیپ مایند دیگه قادانده خباتین سرکفتی کربو. وی جارجی بری خدای تندرستیه کو با آلیکاریه مجیه چکری پروبلم تندرستیه چاره سر بگه. زانیار لسر پروتئینان دخبتن کو قاربن صدم نخوشیان دیار بکن و لگوری ویه که چاره سری هم ببینن. لیبل اف بیواجو جارنان بسالان دومه. جبر ویه که دناسکرنا پروتئینان ده خباتین پیشکتی زود در ناکوین هولی. جسال 1907 و زانیار لبر خود دنکو زیده بونه پروتئینان فهم بکن. لگور لیکولین انجام وی پروژه جبر صدام امجارین زیده یا مدل سیرهندی نهیسن کو مجیه مروب حساب بکه. دبنبان پروژه دیپ مایند ده زانیاران اموره که بناو الفا فولت پیش خستن و وی اموره انجامین هری سرکفتی یند درباره زیده بون انجی قطبون پروتئینان ده درخست هولی.
بگوتنە گەدن ئەلفا فۆلدەیان گومەژی چێکیری بەرسەوە کو F5 ساڵن زانیار دپەیدەنە دەرخستۆلێ ببێ ئەنجامێ ئێدی زانیار دێ بکاربن لەسەر چارەسەریە نەخۆشیان باشتر هور ببن. Different groups from around the world participate in CASP, and we take a set of 100 proteins and we ask the groups to send us what they think the structures look like. We can reach 57.9 GDT on Cas12 ground truth. لێگەرینا ژیانێکە لە گەرستێرکێندن ئارمانجا مرۆڤاهیەیە ji ber vê yekê pêşî berê xwedana Marsê helbet cudahiyên wê yên ji cîhana me hene û zanyar li ser wê dixebitin. Li Marsê oksijen pir hindik e, zanyar li ser dixebitin ku vê pirsgirêkê çawa ji holê rakin û jiyan dê li Marsê pêkan be. Cihazekê ku hatiye pêşxistin dê bihêle ku oksijena di axa Marsê de were bikaranîn. Cihaz dikare ji latên dibin erdê de mîneralan derxwe û oksijen û hîdrojena mîneralan ji hev veqetîne. Berî niha cihazekê bi navê Maxiyê ji layê NASAyê ve hatibû pêşxistin. Cihaz ne mezin bû, mirov dikarîbû rahêje cihazê. Her cihazek dikarîbû pêdiviya oksijenê ya mirovekê derxe holê, yanî her cihazek dê têra oksijena mirovekê bike. Tîma Pireleyê Geyîn ya li zanîngeha Washingtonê di lêkolîneke nû de hewl dan bibînin ku dê karibin bermahiya ava li Marsê bikarbînin yan na. Cihazek ku nû hatiye keşifkirin ji wan bermahiyan oksijena paqij û hîdrojen ji hev veqetan. Di ceribandinان de hate dîtin ku cihaza nû ji Maxiyê 25 qatan serkeftîtir e. Lê dîsa jî hêj gelek ceribandinên dî jî hewcene ji cihaza nû re. Li ser hêjxebatên din jî têne meşandin. Balîkariya mala çavdêriyê ya ku dibin banê Ajansa Fezayê ya Ewropayê de dixebite nexşeya herî serkeftî ya galaksiyê bi awayekî sêrehendî hate amadekirin. Di nexşeyê de tevgerên stêrkan û bûyerên li galaksiyê hatine nîşankirin. Li gorî daneyên mît teknolojiyê rîvewê nexşe cihê 300,000 stêrkan bi awayekî serkeftî nîşan dide. Nexşeya hatî amadekirin hem xwedî dîtbariyeke cuda û xweşik e hem jî derbarê gerstêrkan de agahiyên nû dide me. Li gorî vê nexşeyê stêrka me ber bi navenda galaksiyê ve di saniyeyekê de 7 milîmetroyan dilezîne. Armanca vê nexşeyê fêmkirina avabûna galaksiyê sazûmaniya rojê hereketên stêrkan û sedema firehbûna gerdûnê ye. Ji ber têgihiştina bûyerên li fezayê berî her tiştî di vê cihê wan baştir bihate zanîn. Bi vê xebatê bi awayekî hesas nexşeya bûyerên li fezayê hate nîşandan. Heta niha gelek dewletan keştî şandiye fezayê. Lê wextê em li keştiyên fezayê difikirin cihazeke dirêj ku dişibe stûnekê tê bîra mirov. Rast e, yên heta niha hatibûne şandin kêm zêde wisa bûn. Lê belê vê carê dronek hatiye çêkirin ku drona herî mezin a cîhanê ye. Li Amerîkayê kompanya Ivme bi navê Rivim X'ê drona herî mezin a bê mirov çêkir. Dirêjiya dronê 25 mîtro ye, bilindiya wê jî 5 mîtro û nîv e, firehiya perên wê jî 18 mîtro ye. Sotaminiya ku xeş dike bi qasî ya balafirekê ye. Her wiha pîsteke biçûk a bi qasî 1 xal 6 kîlometroyan têra daketina wê dike.
جبلی مازنبونا درونی تایبەتمەندیە نوێیان دەم بە ئەوەیەکی خۆ بخوا کۆنترۆل دکە لە دەردۆرا جیهانێ بلند دەبە و سەتەلایتان ژێر بەر بژۆر بە داوێژە لە عزمانان سەتەلایت ئانکوپەیەکان داوێژە هەروەها شەرت و مەرجن هەوایەیە نەیەنی باندۆرێ لە چوینەوەیە فەزایی ناکن دکارە دە هەوایەن خەراب دەژی بچە فەزایێ لەگۆری داخویانیان ئیڤمێ ریڤن ئیکس دێ 180 دقەیاندا بکارە بارێخوا بگهینە فەزایێ هەروەها تەوی مۆدێلی نوێیان بەرێژی ریڤن ئیکس دەرفەتێ دەدەک و گەلک جاران وەرە بکارانین ژالیە کێرهاتنێڤە دێ بدە پێشە سپیس ئیکسێ ئاندێ لە پاش وێ بمینە دێ دە پێشە ڕۆژێدە باشتر وەرە دیتن هەموو جاندارتێنە دنێ دژین و دمرن ئەف زاگۆنەکە خۆزاییە ئەف دەمەکە درێژە زانیار لە سەرڤەیەکێ دەخەبدن و پێشی لە پیربوون ئانژی لە نەخۆشیên پیربوونێ بگرن دلێکۆنینن داوی دەئێدی تێ خویاکردن و ئەv یەک پێکانە زانیاران گەنێکێک و di pîrbûna biyolojîk de roleke giring dilîze keşifkirin. Dîtina vê genê de deriyên tedawiya nexweşiyên ji ber temem peyda dibin veke. Lêkolînerên zanîngeha Madison Wisconsin bi vê xebatê armanc dikin ku hucreyên rehî yên mezenkîmal bikar bînin û pêşî li pîrbûna hucreyan bigirin. Lêkolîneran di xebatên xwe de li ser ava sîvonyal ya di çok û anîşka mirovan de analîz kirin û hucreyên rehekî yên mezenkîmal wekî hucreyên pluripotent saz kirin. Di encamê de dîtin ku hucreyên mezenkîmal nû an jî ciwan dibin. Bi vê awayî bi taybetî ji bo nexweşiyên wekî hestiyên dihelin û xerabûna kêrkêkan dê bikêrbe. Herwiha zanyar hêvî dikin ku di dermankirina nexweşiyên dil de jî ji vê xebatê sûd wergirin. Reklamên televizyonên ekranên pêşketî wekî serkeftinekê nîşan didin û li me farz dikin ku pêdiviya me bi televizyonên pir baş heye. Lêbelê ev ekranên pêşketî bandorekî çawa li xwezayê dikin qet behsa wê yekê nayê kirin. Li Ingilistanê Koma Zanistê ya bi navê Royal Society di lêkolîneke nû de eşkere dike ku televizyonên HD emîsyonên karbonê 8 qatî zêdetir dikin. Emîsyona karbonê çi ye ka em hinekî ji li wê binêrin? Karbona zêde tiştên asîdîk zêdetir dike. Baranên asîdîk dibarin û ev yek jî zirarê dide xwezayê. Germahiya kureyî zêde dibe qeşa dihelin û ev yek jî guncaniya xwezayê xera dike. Ji bo pêşîlêgirtina zêdebûna karbonê zanyar pêşniyar dikin ku divê ji dêv la televizyonên HD yên êzdî bêne bikaranîn. Bi vî awayî zêdebûna karbonê dê kêmtir bibe. دا ku mirov him bû yeran piştras bike carnan mirov dibêje min bi çavên serê xwe dîtin. Lêbelê divê mirov çi qasî ji çavên xwe bawer bike. Gelo hin sedem hene ku çavên me jî bêne xapandin?
هیچ دتمنین بچوکده میناکن خاپاندنا چاوان تینه نیشاندان. میناکه که هری حسان جی وقت مروف کفچیه که چای دکه ناو قدح آبه کفچی و کشکستی به تبر چاوی مروف. حتی جخاپاندنا چاوان و ساعتی حس کرن که او یک بویا مجارا پیشاندان آنجی. حتی وکی چند که ایلیزیونه جی مایه. د چارچوبه همان مجاره در روژن بوری ویدیوی که اکن لسر مدیا دیجیتال هاتا پاروه کرن. دی ویدیوی ده دو گلوور هنک و رنگ نوان زر و شینن. گلوورین ده اکرانی ده وکی کشجه خود لیزن خویادکن. کو ام بالا خوا بدن دیمنین گلوور گه با آلی راست و چپه ده گه جی بر بجیر و جور و دلیزن. یا راستیا که وسا بمدده دیتن مجیه میه مرو وسا دبینه کل گور تفگرین نشانین تیران تفگرین گلوبران دو گوهرن گلو دراستی دجی وسایه کام بری خو بدن گلوبران دبر دا گلوور به خیزان هاتنه سینوردار کرن. مروف دبینه که دراستی دا گلوور جه خواه نالیزن. لیه جه وقتا گلوور دلیزن وکی که جه انوان دو گوهره تی خویا کرن. ده ویدیوی ده جی خویا دکه که تو علاقه تیران به گلووران را تونه یعنی تیر بره گلووران ناگوهرینن. هجنات یا پشتراس کرن لیتی تخمین کرن که صدما لیستنا گلووران دبه که گلوورین هندرین آنج خیزن گلوورین دروین بن.